Hoi, thangra de, thangwi ego hanja rokno phano gana mothani sagra di. Bokhorok rok sabai sokno ha, kisa phano thangwi phano hai sagra di. Sabai si khlai khe. Thangwi saigra di, nini bwkra sao hwnwi gan rok mothagra di tong phano. Nini oko yang le bwsak rok hanja ya hwnkhe ba. Hani ang sayung liya, sajo saima liya ba, thangkha sagra di. Da kon thangwi tong. Hai tamni gan thaka bo. Tamo wngkha ba ma, tamoni oro phai mungsa swk kok rok de tong? Saini man bwlwi negrani heart problem. Khorang kotor kotor khe gan rwi tonglai hinkhe ba. Nini baba tongnani kosto wng tong kisa mai gan phano thagra di. Ama bosoro waisa se ang ani birthday celebrate khaio. Aswk bai se norokni aswk problem. 2-3 ghonta phano khunju muthuk tongmai diba? Ang tole kunu wngjakya nokrang je heart somosya hinkhe ba. Akon baba no thang sai di khunju muthuk toni hinwi. Omo hai jamela rokno tei ang ani birthday nosto khaina muchungya. Tuma wngkha ba? Namjwk sao khunju muthuk toni phu. Hai tamoni mwthang aswk? Nokma nogo tam chenglaikha, nokma tam club de na tongthokjaknai nok? Sagor twrwk twrwk khe kok sadi nugui ni makhno oro ani dol rok tongo. Obo bai ani mungsa thango phai wngya, tamo nwng nok singkhe tongthok tongna lachiya de. Hinkhe ang tamo khainai ani birthday celebration ang ma khailiya twma. Birthday celebrate khaidi, abono alka system khe khaimaya. Sagor omo de nini hamjakma, omo hai hamjakmani bagwi de ang ma nwng bai kaijak phaila. Hamjakmano kwcharo ta tubudi, nok singo mohai nungra tongmung choliya. Matro 3 mas no si nini mohai tongmung bwskango ba tamo rok jani nwng mwtai rok sai mansinai. Twmang tongma baba? Nini baba rwchapmung khwnai kosto wng tong hai bai khunju muthubui tongo. Nini baba ni bwkha le hamya ba. Ama, ano maaf khlai di. Norok ani bagwi aswk kosto soijo khlaina nang tongo. Are baba, tongthong wngkha. Maglu songni boyos bo kom ba. Tei bo chwrai ba, bwrwi borok ba. Kisa misa o boyoso ba tongthoknai no. Baba nwng hai phano hamjwk rok kunu ta hwndi. Dugani phaimani ba yago sinai mai rok chawani. Ang tei o nogo tongya. Nogo tongya mane? Nwng biyang thanai ba? Alada nok bara pha tongnai, hai pha nini amba o bai le nok thangsa tongwi maya. Tamo party khaimang khaimang chuba rok soro nungla, tamo aswk ulta pulta kok sai tong. Ang kunu ulta pulta kok saya Sagor. Nwng kaijakna swkang tamo kok rw ano? Kaijak pai khe naithothok swngchar wngnai hinmano, omo de nini naithothok swngchar. Oro chaya tam ba? Bwsai, bwkra, bwkrajwkno tei bo kaisa naithothok swngchar ble. Bwkrajwk, bwkrano tei tamo swk allergy nini, ha? Allergy? Sagor, nwng tini to ani birthday saimana, nwng to ano gurinani twlang thangmana ble. Bihik twtwi nini aswk sara asa khaimaya. Ang bo sabung sabung aswk tongya ble. Ang ban samung bai pailiya. Nono twi beraiya hinkhe nwng nok bisingma tongthok sini hai de. Ano bo borok maya khainai ba, jephuru ano si nijini amo baba no mang maya khai tongo hinkhe. Ang bai kaijaya to khe chakhamu ble. Hai rok nai hinkhe nwng ba agini twi kaijak glak khamu. O, 3 mas wngya kho bai si kaijakma tongthok pai thangkha. O, tabuk khe ano gothok jak liya na. Khwnadi, dugan phaimani hansi ma lenglaiya kho, kes kes tangdi, kondi bwskangni. Ang bo khwnani bisingo no nok bara rwtungnai. Kwkhwi norok le koi jona tongnai hin tongba? Borok kwbang ya dara. Nini loge nini buma bupha sano tongnai? Buma bupha bai le tongya dara, ang ani bwsai bai tongnai. Do hwnkhe do kaham kok si. Do aswkni kok dara ang thangsi on. Phuaini simi phone khaimani, tak phano phone receive khaiya. Bo da sudan kwmai tongkha, dogan se bondo rwi nok thangma naigrana. Gita, o Gita. Baba, hamjwk rok nogo se kwrwi bole. Nok kwrwi mane, tam biyang thangba? Phungni simi phone khaimani, phone si receive khaiya. Samung nangwi phataro thangkha nangkha. Phataro se thango hwnkhe ba, sai thangmana bole. Khuksa phano sai thangmana bole. Nihirok buphuru ano sai thangma, nihirok tongmung bo saimaya da. Pa, bwsla no nogo saichung mai da, ani bagwi hamya sai tong ama. Mani bagwi nini hamya sai tong ba? Nini bwsai si swngo hwnkhe ba biyang thang hwnwi hwnkhe ang ba amno sai tong hwnle. Khwnadi ma gulo ani bwsano kai bo rikha hwnkhe ani bwsa bai se kok ma se tma. Hey, biyang thang nwngle? Kaisa samung nangwi se thango. Tamo se samung kotor ba, phung simi phone phaimani phone phone se phai khe. Nok bara naitukmani thango. Nok bara? Tamo nok bara? Tamo sidi teisa siya hai khe swng nono bo miya phuru sajak ble nok bara naini hinwi. Nono saka ang, ha? Nono saka nok bara naituk di hinwi. Chwng kunu jaga phano thangya, o nogo no tongnai. Jodi no nwmano phatong khe ang oro tongya, hai khe borok thangkhe hai khe ang thanai. Tamo se kok sa, kokni bo kaisa limit tongo. Hai nwng tangwi magwlwng yak sok, abo ang chajakya thang nok simi magwlwng. Aswk lom nakarna nangya norok. Ei nok bara ang ogrim rang rwkhe thijak si. Ogrim rang rwjak? Tamoni ogrim rang rw nwng? Saya da ang nono, o nokni chwng kunu jaga phano thaya hinwi, o nokni yapri kaisa sai naiya nwng. Dadi, rang phirok nai di, hani. Nai di, ang rang rok phirok nai miya nwng thaya thaya, ang sasuma thang tongo ne. Kaisa paisa ba chawani bagwi rang rok rwui tong di. Nwma nwpha bai o nogo nwng no tong di. Hello. Hello. Khwnakha ama? Bahai rok tong? Kaham tongo, norok le bahai tong ba chamri sa? Aswk hamthai ama, Gita ni tongmung chamung ang kisa phano kothok jai wng tongo. Tamo hwnma kok bo, ano kisa buchiri sale. Ama, Gita betlai lai tongkha. Ang kisa phano kothok jak lai wng tongkha. Bo ano ani ma baba songno sa ta khe sak rok nangliya. Bo tabuk khe ani ma baba songno sa se bida asromo twnwi ridi hwn tongo. Ei, ta hwnma kok abo. Ama, norok sale, mo kunu kok de wngkha, na mo kunu tongmung de wngkha. Ang khoroksa songdari bwswla. Dogan rwui je income phaimani, bo bai no choli tongo. Hinkhe ang tamoni ani ama baba no bida asromo twnwi rinai de. Tamo samaya kok rok sa tongkha abo, tamo jiloni ta sadi, olo khe dukha dukhi nangjak anw. Miya o bumo se kotor se kwrwi niya de. Ama baba ni bwskango no o kokno sao. Ama baba bo sai manjak, tabuk bo tamno muchung. Tabuk khe bo tamo jani chini philang. Tamo wng philang kha bo tabuk? Tabuk khe bo nok bara rok sa se naituklang kha. Ogrim rang rok sa se rikhe phijak. Ani ama baba song alada tongmani hinwi. Chamrisa, ta uanadi norok. Ang tini phaiwi bono bujok phai anw. Ama, norok phaiwi kisa bujok phaigra di. Ang le akaijak sukha. Thaka bwle, ang tini phai tongo. Norok mungsa ta uanadi. Ako norok tak boro ba. Dogan thangna nai tongo. Do akong narak kha ma. Do akong narak kha. Gita, nang nungya uansukmungno bokhorokni tikhlai rohordi. Nok bara rok tongna nangya, bwkrajwk bwkra bai tongdi. Ama, ang o bwrwi bura bai tongmani tekto nangsukha. Chup, kok kwbang ta sadi bo, nini nwsani buma bupha. Borok chakra jakha hinkhe nwng ta kosto wngjakha ta. Salsa nwng bo hai wngnai, jora jotoni phaio. Aphuruni aphuru je phang thwng, omo hairok hinkhe ba bwrwi raya samsung thwima koini belai. Nini kwpalno nwng sok chwbani ta naidi, jora tong chumni uansuk rwkdi. Ama bono ta hindi. Borok bai se tongma sai hwnkhe jobordasti ta khaidi. Thik kok saka nwng basai ni amano bo bujokna ba. Ang bo alka khe tongani muchungo, alka khe songsar khanani muchungo. Thik kok saka nwng, nwng je khe tongna muchung, je khe chana muchung, hai khe nwng tongdi nwng, buini kok khnana naiya. Chini chini khe tongdi, tamo jephuru phone tongma khlaima phano nai. Akong bisi kok ta salai sidi, mai chalai sinai. Akong ang khurnai gana. Oi, Sagar bo mui kothok pai rohor hwnma le. Go mui le. Mui kothok rok pai thang gana hamjwk rok buma rok si phaijak hinkhe ba. Nini le sori se hai hinkhe nwng tang mui kothok bai chanai je tong bai chadi. Hai hine kisa mana tong tamo. Wngkha tini je tong bai cha sir mai jak se kok sabaya. Kwtal swngchar khadrok borok chalai siding chwngba agi chai tonglaiya da. bahai wngjak bai kha basai? Thok bai kha. Khna di Gita, swngcharo ba o kisa misa walai kaijak wngnaino. Abono buji ma tonglainai. Ama nwng le twma hwnwi uansuk ba, ang hinkhe le chesta khainai diba kaham se wngya hinkhe. Gita, nwng nok borok tong khe belai kheno chanai, ama bo nwng bai bwsa tongwi mankha. Tamni ma to, tamo ang ani bwsajwk nogo tongnai, ani bwsala hinkhe nok kwrwi de. Wngkha ma aswk kok ta sasidi. Je wngmani wngkha, kok rok ta banglai sidi, sal thangkha chwng nogo thangsinai. Phaisidi ma to. Baba, tabuk nini sori rok bahai wngkha? Tesala choli khe. Tei borok mui kothok bai mai chakha, teisa mwtwi rok ma kha. Mui kothok rok ba, masa le ble, nograi rok phaijak ba. Mui rok paithang na kha. Mui kothok rok se paikhe paikha, tesa kwbang khe paimai de bo. Mui kothok ma chaya mane, tamo ma ko ama? Baba nograi namo paithak na kha. Hamjwk rok se sao khe ang tamo khainai ba. Gita? O Gita! Tongthung baba, ta ringdi, olo kok rok banglai ani. Tamo wngkha, tamoni le ma ring lang kha ba? Ang ba bazar ni 1.5 kg mangso tei a rohorkha bwle, abo biyang thangbai kha. Ama baba tani ma se yang ba. Kok khe hai se, mami rok bo thoka ba, ama tei basui chakha ta tei ang. Hai phano nini bata mui khogwi narwkjak, hani yak sui di mai khur rwani. Ani ama baba se ma se yakho, nwng khe totora jora subung chai se, ani bata mui khoksa narwkjak hinwi sai tongo. Baba, aswk maya wngwi tongkhe, aswk maya nangwi tongkhe khe nwng sungwi chari maya de? Ani ama no ang je khe sungchar rw, nini ama no ba khe sungchar di ta. Aswk se maya wng tongkhe khai di ta, nono sabo mana khai ba. Ama, hwnkhe ang restaurant thang phaikhe na. Are baba, ani kok khwnagra di. Restaurant rogo thangna nangliya. Tamoni aswk rang rok subaini ba nangliya tei.